Nukuri nagarukiye mu ya gatandatu ikiganda. Ikiganda nukuri kw'Imana. Aha mu gatabo nari mu ya gatanu. Nkaja mu ya gatandatu ikiganda. Bo mukuri no kwandika ntawonsumbya kwandika nukuri kw'Imana. Kandi mwandika kubigura. Kubigura. Mwandikisha iki? Kiriya kintu mwandikisha. Itushe. Itushe. Yego njagora nukuri kw'Imana. Jewe nukuri hari n'umwarimu yanyigishije yarashobora agafata abana beza nukuri akabashyira ku ntebe nk'iyo, abana birabura yarashyira ku ntebe nkaha. Abana b'inzobe yabashira imbere. Imbere. Wewe waje imbere. Naraje imbere basi nukuri kw'Imana. Wewe wari icuki. Nukuri nari ishushe basi nukuri kandi nagabo. Vuga ati Sunny Stars TV. Mugabo. Vuga ati Sunny Stars TV. Ego mugabo. Oya, isubiramo. Ego Sunny. Sunny Star TV. Ego. Egera ngaho mugire. Je ndabizi najewe. Mvuge ngwiri. Ngo Sunny Stars TV. Sunny Star TV. Murabona ko twaheze amenyo, muze muraza kutugarukirako. Nibyo. Tuzobazanira amenyo none. Oya. Oya, ntabyo ndagusabye. Nta na kimwe ndagusabye ngo utuzanire amenyo, mugabo jenzo. Sunny Stars. Mari, umeze neza? Byiza by'abantu. Mari, mbe ufise imyaka ingahe? Yo, nyambara imyaka, nyambara 50, nyambara 70, jewe sinkiyibuka mwiza mvise. Wavutse ryari? Yo, jewe sinakubwira aho nabukiye. Je nabonye nza ino mu Matyazo, nabukiye mu Rutegama, Imbuye. Ego. Kandi Mari wavuze kuza agafaransa. Ya. Mu gatoya. Yo. Kamwe gatoya. Kamwe gatoya. Ego, naragarukiye mu ya gatandatu. Nko urashobora gukonjuga verbe être au présent. Urumva jewe nagarukiye mu ya gatandatu nukuri. Bavuga ati je suis. Ego. Vuga rero. Kandi barambwira ngo jo. Je suis. Ego. Vuga twumve. Urumva ngaca niyumvira rero ishuri nagarukiyemo ya gatandatu. Ngaca niyumvira rero jewe Vuga agafaransa je ndakugurira ifaranga. Agafaransa je kamwe novuga, je ndarinzi yuko jo pe. Eh? Oya, vuga nyene nuko nyene. Bibi, nturyoherwa none uriko uraganira n'abana bawe. Yo, ndaryoherwa rwose n'ukuri kw'Imana. N'ukuri nagarukiye mu ya gatandatu ikiganda. Ikiganda n'ukuri kw'Imana. Aha mu gatabo nari mu ya gatanu. Nkaja mu ya gatandatu ikiganda. Bo mukuri no kwandika ntawonsumbya kwandika n'ukuri kw'Imana. Kandi mwandika kubigura. Kubigura. Mwandikisha iki? Kiriya kintu mwandikisha. Itushe. Itushe. Ego njagora nukuri kw'Imana. Jewe nukuri hari n'umwarimu yanyigishije yarashobora agafata abana beza nukuri akabashyira ku ntebe nk'iyo, abana birabura yarashyira ku ntebe nkaha. Abana b'inzobe yabashira imbere. Imbere. Wewe waje imbere. Naraje imbere basi nukuri kw'Imana. Bibi, wewe wari icuki. Nukuri nari ishushe basi nukuri kandi nari nzi kwandika nukuri kw'Imana. N'ubu ndafise abana muhira. Abo bana nabuzukuru barandika. Ego nukuri kandi na jewe ntawonsomera ikete ndandika. Uracabona? Ya, komera nukuri ndandika. Ego basi nukuri. Bibi, turagushimiye, mugabo vuga aka kantu. Urabona ubusanzwe akagori ndiyaza ntukigashobora. Nako noshobora. Vuga ati Mugabo. Vuga ati Sunny Stars TV. Mugabo. Vuga ati Sunny Stars TV. Ego mugabo. Oya, isubiramo. Ego Sunny. Sunny Star TV. Ego. Egera ngaho mugire. Je ndabizi na jewe. Mvuge ngwiri. Ngo Sunny Stars TV. Sunny Star TV. Ndabizi basi. Uti? Vuga na. Sunny seti. Sibe. Sunny Stars TV. Byose ndabizi n'ukuri imbere ndabizi. Ndabizi naje kubizi. Bivuge rero bibakira rero uze kunywa agafanta. Urabe nyene buke buke nyene ufuke. Tuzosubira rero bi. Komera. Urabona ko twaheze amenyo muze muraza kutugarukirako. Nibyo. Tuzobazanira amenyo none. Oya. Oya, ntabyo ndagusabye. Nta na kimwe ndagusabye ngo utuzanire amenyo. Mugabo jewe nzokubaha ngume yo. Ababwira ati abakunzi ba Sunny Stars turabakunda. Komera, komera. Murakoze cyane. Bye. Sunny Stars.